Kaatku kɛ ɣöö cuŋ kɛ Nuɔr all the time. Ɛ la lät i̱ show ni ti kɔn in ti kɔn luɔ̱k Nuɔr ɛ kɛ Nyajuɔk. Bi Kuoth bɛ ji̱ poth ciɛn ɛ gaatku kä Canada. Ɛ jɛ nɔnɔ, ɛ panan diaal, kaŋ jɛ kä Australia garɛ diaal bi Kuoth bɛ yɛ poth. Comedy na kɔn ji̱ comedy ti kɔn ti lar kɛ comedy. Ti kɔn lar kɛ comedy na kɔn liɛp ni na la den di na ti liɛp ni na kɔ bi na kulɛ wä ma bɛ na. Panan na kɔn ti kɔn la lar kɛ ni ŋuan la wä bun wä lɛŋ ni news mi na ni cɛ wä dee bɛ liŋ kä cɛ kɔ thil guak wä cɛ kɔ kä. Kä ji̱ comedy na kɔn lar kɛ comedy na. Please continue doing the comedy. Tɛkɛ comedy mi cɛ kɔŋ guic. That's comedy, two comedies ti bɔ ti cɛ kɔŋ nɛn. And I will say one of them. Kɛn a rɔ bä kɛ lar kɛɛl. Tɛkɛ comedy, tɛkɛ gat ma bä kulɛ ben comedy da̱rä wä ti. Tɛ wur in cɔal Madid kä Ethiopia. One of the young men kɛ dhɔl ma tɔt ma comedy, ŋuan dhɔl tin mi ci jiɛm kɛ comedy. Madid, bi Kuoth bɛ ji̱ puth gua̱a̱th ti nɔ kä Ethiopia kä Gambɛlɛ. Bi ni̱n ku ba diɛɛr rɛf kä bi yɛn a comedy yɛn a ma̱th ni ku diaal a comedy ni kɛɛl. Bi comedy du bɛ gɔaa rol bucnä, bi Nuɔrä rol bucnä, bi kɛ la moc ti dɔl kɛ kɛn. Ɛ tɛ comedy gar kɛl a diɛn gar mi pɛl pɛl mi a thin ma lar kɛ comedy kɛn a nyiman. Jɛn cɛ ŋucäp, jɛn cɛ nyam jiö nɛnɛ, one of the comedy cɛ nyam jiö ŋän, ci nyal wee ŋän bada̱, ŋän bada̱, ŋän bada̱, ŋän bada̱. Which is, that's a very good funny. Kä lakin jɛn tɛkɛ ɛ history mi gɔaa. Cɛ wee ŋän bada̱, ŋän bada̱, ŋän bada̱, bä wä ciɛ mara, jɛn nyal. Bä ciëndu bɛ päl, ciëndu mɛ ciɛ ŋɔŋ yak, ciëndu bɛ päl. Ca jiö nya, ca jiö garay wa. Ci duɔ ciɛ muɔrä. Man gal wumɛ wec, ɛ bä wä ciɛ mara, yɛ da̱ kalas cɛ thuɔk, nya mar ki wä, ɛ bä wä ciɛ mara. Ɛ nyam mi jay wa bi wä cië muɔrä. Kä män ŋän bɛ bä wä cië marä bä. Bä wä kä mar. Ɣän bä wä kä mar, bä wä mar. Ca jiö, cɛ gat jiö nɔ, ca jiö gat rɔ män ŋän bä. Bä wä kä mar bä. Mar ram mɔ man kä kɔn ban bä la ni cieŋ. Kɔn ban ɛ wä ban cieŋ ban bɛ lɛl. Tɛri ma mi cɛ nyiɛ rɔ wä män ŋän bä wä kä mar. Cɛ wä kä gaat. Ca jiö gaat bi wä kä mandiɛn. Cɛ nyam mi jiö gaat bi wä kä mandiɛn. Kuɛ jɛn dhol wɛ kä man. Kä jɛn nyal latdɛ wä wɛ kä man. Ku gat thurɛ wä kä mar. Kä jɛn ca jiö dhol bä kä mar. Finally, cɛ dhol wä thiek kä gaat. Ca jiö gaat bi wä kä mandiɛn. Kä mandiɛn ɛ jɛn. So biɛ ku ŋäc wä nɛ anytime kɔn canɛ nyɛn ɛn nɔ la cärɛ kɛ example mi gɔaa. La ŋa̱cnɛ jɛ ɛ wä cieŋ mi cɛ tɛɛr riɛk. Mëë cieŋ mi ɛ da̱k. Especially at this time, cɛ time ɛ wal. At this time, time wal a naŋ wur gaat kɛ. Time ɛ te di pany mi ci ciek, mi cɛ da̱k. A jɛ ram mi responsible a wä cieŋ mani kɛɛl kɛ gaat. Canɛ ŋa̱c nɔnɔ, and it look funny, but it's reality. Tha̱a̱ŋ na ba guic kɛ la funny, but it's reality. Ko mani kɛ la wä duɔth gaat ni walɛ. So kɛ la wa bany gaat, gaat kɛ gaat män. A jɛn kuël a jiön a jɛ ŋän bä wä cie marä kä nyal a jɛn bä wä cie manä. Cɛ dhol cɛ cɔr wä thiek kä gaat ca jiö gaat bi wä cie manä. So ko mandiɛn an mi wee kä kɛɛl a jɛn mi wee bi wee ni jɛ däk cieŋ. Ɛn gaat bikɛ wä jɛ kɛɛl kɛ gaat bikɛ duɔth kɛ jɛ bikɛ ra wä dhɔr man. So ina biɛ ŋa̱c ɛn wä responsible mɛ ci cieŋ mi yɛ ta̱k kɛ yɛ wä tekɛ mɛ ci kɛ lɛ. Ɛn gaat la wä kɛ duɔth kɛ ciek canɛ jɛ nɛn kä Western wä lɔŋ ni kumär kɛ mi la joc jɛ rɔ di cieŋ bi gaat bikɛ duɔth kɛ ciek. It's a good comedy. Thank you ni kɔn cia jɛ liŋ gɔaa ban ŋin bɛ fɔ through cieŋ kɛl nyuɔth ni yɛ mi tɔth thin wä nɛnɛ. Ɛ comedy mi gɔaa mi nyuɔth jɛ wä nɛnɛ. Mi wi̱i̱ da̱k wä lar ɛ ji̱ nyi maar wä bä da̱k. Ɛ bɛn ŋin bä dhɔr maar bä ram dhɔr man bi gaat kɛ wä dhɔr man jɛn kɛ ji̱ kɛɛl bɛ bä dhɔr maar ŋin kɛ rɔadä. So it's still here. You the one will go with the kids. Ɛ ji̱ ran bi wä kɛɛl ɛ gaat. Nɔnɔ, example mi gɔaa lɔŋ kɛ comedy mi gɔaa. Second comedy, ɛ comedy kä Jubɛ, gari cɔal ɛ General. General, jɛn go̱o̱rɛ nyal. General jɛn go̱o̱rɛ nyal. Ma cɛ ben go̱o̱rɛ nyal ɔ. Mi cɛ guic. Cɛ guic wä jɛn ca bi nhɔ nyal. Guic jɛ nyal. Bɛ nhɔ ni rat ca bi nhɔ nyal ko jɛn. Ɛ comedy, but it's a good comedy. Cɛ guic ca bi nhɔ nyal. Mi cɛ guic ca bi nhɔ nyal. Cɛ tal puɔ̱ndɛ kan. Cɛ rɔɔdɛ mathilu la bi wä yɔɔt Tut Kɛw kä, cɛ wä Tut Kɛw kä luaak. Gat kɛ luaak malɛ. Tut Kɛw ji̱n a thi̱n. Gat kɛ luaak. Ji̱n a thi̱n mali. Tut Kɛw ji̱n a thi̱n mali. Ŋän te di pa̱ny. Cɛ jiɛn tal puɔ̱nu. Kualɛ yɔn ji̱ kä jɔw. Cɛ jiɛn tal puɔ̱nu gat kɛ luaak. Kul jiɔn ŋä tiɛ kɔn liɛk kɛ bä naŋ. Ɛ gat Gatluak bä ben, bä ben, bä ben. Arbia dan ɛ kämi ŋä, arbia bä ben wä dämaarä walɛ thuaak dä ba ben kɛɛl walɛ kɔn jɛ. At this time nyal guic tɔk Tut Kɛw mi a cɔl kä car kɛ a yio̱w dolar lat. Kä ca lar nan in guic kɛ min dee lɛl. Ci nyal jun ɛ gar ma kä jun nyal nan malɛ ni nyamɛ. Nyal jun ɛ malɛ ni dholɛ, malɛ ni dholɛ. So here is showing ɛn ɣöö tha̱a̱ŋ nath, especially kä Jubɛ, ji̱ nyuth ji̱ ɣöö tha̱a̱ŋ nath interesting in just in money. Tha̱a̱ŋ nath la ji̱ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ liak rɔɔdu kɛ ɣöö tɛkɛ mi tëë ji̱. All those things are funny. Nyuɔthɛ jɛ tɛkɛ mi nyuɔthɛ thi̱n. Ji̱ ram ni di̱t an ŋi̱i̱c jɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱ri ɣöö bi dep kɛ rɛy. La go̱o̱ri ɣöö rɛy bi thok kɛ jiɛ muc kɛ muɔ̱l. Jɛn cɛ cabakɛ dɛ cɛ yuɔr kɛ Tut Kɛw. So kɛ ɣöö ba kulɛ wen nɛnɛ nyal cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Dhol maarɛ kɛ Tut Kɛw. Bɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ rial thi̱n, bɛ ri kɛ luäŋ kɛ rial thi̱n kɛ ɣöö ram mi maarɛ Tut Kɛw. Kä ci ruacni kɛ Tut Kɛw kɛ luaak bɛ ri kɛ, bɛ kɛ luäŋ kɛ rial thi̱n. Ama nɛn den tɔaŋ ma mi yaŋ ji̱ talpon, Tut Kɛw kɛ luaak bä. Dee bɛ yɔr kä dee jiök gar Gatluak duɔ̱ɔ̱c yɛn i̱ diaŋ kɛ caŋ ŋuɔ̱t media ni yak kɛ gar Gatluak dee lɛ ruac. Dee jiök Tut Kɛw gar ma Tut Kɛw, Tut Kɛw dee lɛ ruac bä. I'm not a comedy, but I like the comedy. Sorry for that. Cä go̱o̱r talpon Tut Kɛw, but I like the comedy. Ɛn jɛ nɔnɔ. Mi wa bot ɛ go̱o̱r ɛ bä kuɛn bä wee Tut Kɛw Gatluak, jɛ ram mi nani mɔ, ni mɔ gua̱a̱r. Cɛ rɛ kɛ mi ca tuum, kuɛn di kɔn cɛ nɛn wala wä raar ɔ mi kɛ gua̱n. Gat mi gɔaa mi te, mi kɔl a wali mi te yio̱w, mi kɔl a governor kä state dɛ diɛn mi te te dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi kuɛn nyaadu kulɛ gɔaa. Biɛ wä nööŋ wä gat ram ɛ mëëdan, a jɛ ram mëëdan ɛ kuɛn la̱t kɔ nɛn kɛɛl kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ ma, bɛ kulɛ te support mɛ bi ben. Mi wa jiöŋä ni wa kuɛn gar Gatluak Tut Kɛw, jɛ ram mi nani bi la gua̱a̱r bi ŋä wä represent cuɔrɛ gak, cuɔrɛ jɛ guic ɣöö nɛnɛ ŋän Tut Kɛw Gatluak, a cɛ a tiak. Go̱o̱rä ni ɣöö bɛ support ɛ bɛ ŋun Tut Kɛw Gatluak, yaŋ Facebook kä, kɛnɛ yaŋ nan wa kuɛn, yɛn ɛ but bia liŋ, gualɛn, bɛ la, okay, gualɛn Gat Macar, ɛ jɛ ni bia liŋ yɛn nuɔrä. Gat Macar, ɛ bä talpon kan bä, Gat Macar, how are you? Ŋän ɛn kuɛn däl pany Gat Macar, ɛn ɛn tɛt pany ŋän go̱o̱rä kuɛn. Di nyam inan in go̱o̱rä ɣöö bä kuɛn kɛ dɔ̱ŋ bɛ, kɛ dɔ̱ŋ bi cie man ni ba ɣɔk ba kɛ yuɔth piny mi wa but nɛnɛ. A gualɛn in bi ŋä represent, wur yal a Gat Macar kɛnɛ wur in cɔal Puɔt Kaŋ wa but nɛy ti kɛnɛ kä ti kɔn in bi te kuɛn dɔ̱ŋ bi kuak kärɔɔdiɛ rɛw. Ɛnɔnɔ, comedy mi ca lɛl, comedy ni kɔn ŋuan kɛ lɔŋ. Kɛ nya yaŋ kɛnɛ dhol tɔt kɛ nɛy di nyin ŋuan ti lat kɛ comedy ni. Ɛn comedy cieŋ tɛkɛ positive kɛ tɛkɛ negative. La guiy ni cu la guiy ni negative te thin la guiy ni ɣöö what is the message? Comedy mi ciɛ jiɛ ca lat ɛ ŋuan ni biɛ jiɛ what is the message? Message in latdɛ ɛn comedy lat ni luŋu. Ci bum ni ɣöö ci na kuëth thin ci na ka thin ca lɛw change ɛn. What is the message of the comedy? Ɛ jɛ nɔnɔ. Dhɔran kä Pangak, bä loc bä wä kä news, wä cia ben good, thank you, mɔŋ kɛ thäm cia ben cia ŋuan, ni kɔn cia ben 100 o, 110, cia ŋuan. Gat Kutey kä South Dakota, kɛnɛ Nyalɔw, they are the contributors of this, of our community, ni Nuer community, John Kutey kä South Dakota, a ram kɛ kɛ contributor, kɛnɛ Nyalɔw kɛ good contributor kä community, kɛ good contributor kä organization IO. Wanɛ mɛ Gat Kutey ca kuany la kuɔr IO kä South Dakota, Gat Kutey, cɛ rɛ mi ci jɔn wala congratulation ŋɛn lɛ lat mi di kä IO bɛ cuɔŋ a di. Congratulation, kä ŋäcni ɛ bä mänɛ wut Nyalɔw tɛ kɔru, ca kulɛ wen nɛnɛ li kulu rajul azim, wara imra azim. Nyalɔw cɛ lar mi gɔaa cɛ lar kun ni bi Gat Kutey nɔ nhial, Nyalɔw. So, ŋän lɔcɛ tɛth ɛlɔŋ, kɛ ji̱ kɛ wun nɛ, Gat Kutey, cäŋ bɛ duɔr jɛ lap, Gat Kun Kutey cäŋ bɛ duɔr jɛ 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 kɛ ciek kɛ kuɛn mi gɔaa la jɛ jɛ kɛ wä ciek kɛ ca kular jɛ lap, li kulu rajul azim, wara imra azim. Kä